Hai ta khuk tai bu khuk song sungtini khumlung park go berai lainai amon bagi ansurai bo belai ke excited engjak amon bagi khumlung park ni manui ba sung tabuk berai na bukhak thangna nai tongo amon bagi norok sung bai tongdi khumlung park naina hangke phaidi norok sung bai tongdi sung khumlung park go thangna ni bagi chengnaya finally sung khumlung park go sokpai kha iko naidi hangke norok jodi no khumlung park ni manui ba tamotong naina musungke o video no like lai ani logi faidi Oke, Khumlung Park ni rest house apa water tank banyo tui tanki banyo khumlung park ni je khumrok korok tui lumani abo banyo oro ni tui thango tui rok fading ke yang ti fighti yang kaisa lama khumbagan abo norok no yang tui ti samani norok nagi yang di go thasing senga yang ti phelekau tui tanki tai park ni rest house ke yang taki sa phai yang khumbagan ni lama tui tabuk ang norok no funugui tongo norok nagi busuk nai totok belai kenai totok kumrok amani bagi no bono khumlung park hanjago khumbagan khumulung belai ke khumrok nai totok tong totok berainya jaga belai ke berainya ni bagi jaga kaham no bo yang naidi oke khumlung park ni rock garden norok no ang kaham kiti sawi funugana rock garden no tui ang ta rock garden bisigo habi tongo nai tong di norok khumlung park go tui rock garden rock bonor kaham ke nai manai nai thotok jaga nai di pathor tongmani bagui o burungsa o jaga je jaga oro joto pathor mang amon bagi no bono rock garden hanjago khumlung park ni rock garden oke o tolao nai di oro tui actually tabu abo tui asuk bang thaya je fru bango oro taibo nai thotok ke tui kebang gi cher sawi nai thogui tongo akcharo kaisa rock ba pathor rungjak tui kechar ba kechar jagao oke yang go faite iko pathor ni doglam ang baksa jora abo rock garden fading ke yang gota sa thanglai kawan yang tekak bekak ni yang utama tong norong nai tong ni norong mukana abo khumlung park ni canteen tini close tamni bagi close abo saimalia aipono jekuno manui sanani ba tui phunu kangke o canteen norok pai sawi ngi manu khumlung park ni canteen abo khumlung park ni canteen ni ongkori phai yang go naike abo tamon norok nai di gorilla tai kaisa Mickey Mouse serai rok te belai abo sajak nai oro agi actually swing ba asugui ungku jak nai swing khlaijaknai tongmani abo chokna ang khaklayo Mickey Mouse obo gana o kisi sa yang digiu phaike ko abo mikmu pejak actually abo original mikmu slamui ungku jak nari busuk kenai totok oke yang go himte norong phunu gana aro tai kaisa hai asugui chokjak nai belai ke jaga nai thok belai ke tong totok hanya yang go mikmu agana o oro tamung kakasai nai layana
kasai nai mani pore abo ke sorojak nai ke yang hai phai ke hai surai rok ni bangi sorojak nai abo kesar tui iko kesar tui theka abo step si kawi thangi khaksa te khaksa khakni jigi sorai mano tai hai tai kaisa nai di abo sorojak nai hai ke selami rekha belai ke nai top abo ukluk tui kawi thangi bising tui phai abo kuk tui petla phai nai sorowi okay oro hai o noro nukuna bukuk aboni ganawo chokjak nai kainai tai hai aboni pore kaini chokjak nai bufang actually bufang yabo bufang hai ke selamui aro tongo mosle nai mosle na harsak sajagi khunu mano kintu abo soi soi mosle ya selamjak nai jaga jabra rok sekin nai totok i churai rok songi tong ayo okay aro abo bo chokjak nai jaga hai hai yang goi ko asuk jang jaga lengke serai rok khasi gui thunggui lengke aro hai jabra bara kamke rajak aro asukui res nai mano hai thasing u serai rok thangmani jaga khak ko ni aro tai kaisa takhum serai rok asukui gurugui mano bo oro amo sijak nai lagna rock garden thasing go norok no ang rock garden phunukmani abono yang bekak thangba bo yang pikir tangke norok rock garden malai nai hai tai khaksa bekak norok no phunukana sung tabuk yagra bekak khonlai nai yagra bekak thanggui tamotong nai nai lagana yagra bekak norok nukuna pool bridge abo tui saka tui yang tolawo tui hingke tui saka tui bridge lamjak phai himi nai lagana bridge belai ke krak sor bai lamjak nai bini tola sor belai ke jaga nai thotok oke norok himte norok tolawo tui nuhur nai tui hingke nuka babut jokjak na purpose ni tui tui no use khlai jago pool yang khaksa ni yang khaksa wo manjujak tai yang khaksa actually oro yang digi kunu kuriko yang renovation solijak khumrok mani rok salam tongmani jora abo yang digi kunu kuriko engke faji sung phirok laiwan oro jodi no norok phaioi photo rok bujakna engke belai ke jaga kaham jaga belai ke abo tong totok sung foreign rogo nugo abo asuk saka biang ni asuk nai totok oro bo phaina di belai ke nai totok jaga yang puli paro sung debra bekak thanglai nai debra bekak thangke tamotong ayang digo sung nai laiana yang bekak ang sopaika actually abo sakatui jodi no sung himi thangke thasing ang bagan funukmani abo sogyo norok no kisa funukan iko thasing ang himi phaimani ang tike sopaika engke oje nuka Fight hai yang bekago no kaisa no norok anogo rest klaima no je kunu borok abo rest klaina jaga ba sujana jaga nadi jaga belai ke kotor tai nai totok labu ke lengke norok asugui rok kok sawi mano rest na jaga fighting ke yang buskan bekak tonggo hai puno tabuk yagra bekak norok no funugana tantong amun bagui sung gonta kaisa kani rong bagi nanya nei surai rok bai phai ke angkak layo nongi surai rok belai ke sajaga aran nang yang nai phai ke direct phai di oro salsani bagi norok kaham ke nai thangi manam ga hanyu hai tai kaisa latest nok abo hongke
4D SFX no phunuk mang kumu tong thok nok 4D SFX motion chair abo chair lori wo je seima mote hengke belai khe naina jaga ba belai khe tong thotok ba kiri thotok amte he jaga angka bini entry fee naidi 14 seated 16 seated 16 seat oro asugi man borok tai 4D SFX motion chair abo chair lori najat actually chair lori najat bolte sosman orno thubi rejak nai entry fee rupees 50 abo 50 taka kumlung park bisingo norok saimania khungke obe actually kumlung park bisingo phataro ya hai tay khak sabu khak obo hai langka yakari ke buah phunu bai mano ke norok no obo demo phunu kana bom tike khlai jaknai bo solai dongkha abo serai roka sukmaya bisa 10 bosor 12 bosor serai rok kabot eligible borok khlai mano ke norok no obo demo khlai phunu kana Kumlung Park bahayang jaka norok comment khlai sadi tai jodi no channel no norok subscribe khlaya kongke o channel no subscribe khlai redi tai bell icon obo sini redi tamni hingke omti hai helpful video ba naithotok video future norok nukna ba naina ke tinin bagi asung nang siteng jotono no hambai